guys. So we're currently here in Qatar. I think this is underwater, right? Yeah. This is our no need. Dagat na ano, may konting tao na may konting dagat. Hello, uncle. Say hi to my vlog. Hello, Mami! Hello, hello! Oh. Nanti din ay ito, lagi na. Ulan. Oh. Ayan, mga shokoy guys. Shokoy guys. Hello, Mia! Shokoy? Sweetheart! Hindi mo tagdugetan? Anan? No, sige! Wala na makita? Hello guys! Magayaman. Ay, kung may gano'n may nan? May tagam camera ito malam. Sweetheart! Sweetheart, I'm drowning! Akal! Ang gayar. Sweetheart, where's Mia? Mia! Hello, hello! Hi, Dalia! Hi! Batok mo ah. Batok mo ng kwan. Ng kwan. Ulo na yung may tang. So nice. I want the ball. I want my ball. Si Mia, oh sige, langoy lang Mia. Sige, kek parehas kayo, parehas. Kapit kasi sa shoulder ni Sarah. Ikaw na ba yung hindi ka naman? Yun ang mo. Yun ang mo. My slipper. I wanna have that one. That's mine. Get it. Dre, edad mo, Dre. Ha, Andre, edad mo, Dre. Edad mo. Ay, sige na. 6, 7. Sige na. Sige na. Ate. Ay, dam na niyo. Ay, Sige. siya pa pa. Hello, what happened? What happened? Akin na, ano natin? Ay! Nasaan yung sa'yo, Mia? Yung
Ate, patingin yung vlog mo. Ayan o. Hi! Hello guys! Ang vlog tata, Jai! Adi. Papa! Vlog ko lang. Yan, pang-vlog ko. Gusto ko magiging itong mga Pastor! music. Sumangkot ni ang tangki. Si Mampot ni Antik na afam na. Si Mampot ni Antik kundi ni Uncle Philip afam. Sumangkot ng tikin. Ang Philip! Awam! Wait at water. Ang swim. Bukas, tira yan. Ako din mag-dive. Ha? Oh, out! Alam ko mag-terminable. Alam mo yun? Ka-play ba? Tol! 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 Glaroy ka, Tol! Glaroy ka, Tol! Tol! Mulag ka, Tol! Mulag ka! Yes! Tol! Tol, kami na lang. Kanapatang nata, video ka nga nakaunag. Ako nga din, boy! Ako dahil magawa. Huwag lang ulit natin video ka. Huwag sa trigo. Huwag kayo. Ate, ako gusto.
guys. Aglangoy ko may vlog. Aglangoy tayo. Okay. For today's video, dito po kami sa Patar. Linaw Patar. Sinan. Pavilion. Hey. Sandara na. Ayun, Keteberon. Lia. Hi. Hey guys. Hey guys. Hey patay, libot. Tayo dyan sa Bulinaw. Patar Bulinaw Beach guys. Pangasinan. Tayo dito guys. Ang ganda dito guys. Ang ganda dito guys. Malinaw yung tubig. Hey guys. Sobrang linaw yung tubig guys. Oy, Kakeboy! Nagpagulumot ni Binbin, oh. Anak daw. Ah. Kayat man. Maraming chicks dito, guys. Guys. Claudia. Hello. George, Mia, stay there, okay? I'm gonna eat now.